Nipi ni, May 11. Tuni sim ding, Piancilna 29, a neu 31 pan 35. Tu hunin Topa ka phat ding hi, tua ahih ciangin amah in a min Judah a phuak hi. Piancilna 29, a neu 35. A beisa a enkik nu. Nu khat hihna tawh ka sepkhak loh, ka kiciatlahnate hong phawk kiksak zelin, nute ni bel nuamsa khol keng ci-in ta thum a nei Donna in pulak hi. Donna in ta a neih ciangin a lametna lian mahmah hi. A neih taktak ciangin baihsa het lo hi. Nu cih mawk pen a haksa pen nasep khat hi ci hi. Naupang khat bek nangawn vaisah mahmah khin hi. Pasian in Israel minamte nu dingin Leah a teel ciangin a tate tung panin lametna lianpi nei kha hamtang ding hi. A ta masa lite bang a thuakna haksatna tawh kizui-in a min na phuak liang hi. Tua zah khatin tua a tapa pawlkhat pen mithat le misuamin minthang hi. Leah tapa Judah bang ci leng Lai Siangtho sungah a gilo diak pawl ahi hi. Pasian in Judah a kipan Leah suan le khakte Messiah hong suah nadingin bangci bangin zang hi mawk ding hiam? A haksa pen thu le a lamethuai lo pen mite zangin Pasian in ama hotkhiatna hong semkhia hi. Donna in zong hih thu na tuak hi. Tate pattah cih pen a haksa mahmah hi a, thungetna tawh mainawt ding cih sim loh lampi dang mu lo hi. Tua a vaisahsak mahmah a tapa tun golta a, a nu itin zahtak mahmah hi. Donna in a beisa enkikin, hih ka tapa pen kei le kei ka kitheih nading le Pasian ka theih nading hong kipia hi ding hi, ci hi. Na innkuanpihte hangin lungmanna na tuak ngei hiam? Tua na tuah thu panin Pasian in bang hong hilh hiam? Vantung Pa aw, na khempeuh ah nang kong muan nading hong huh in. Amen.